Hakèkatta shalawat nèka nèka. Mèlana èdhâbuwâghi ampon molaè ghellâ' èjellassaghi. Sareng beliau Kè Muhammad Tamim panèka èjellassaghi molaè dhâri Allahumma, èngghi èatorraghi aponapa sadhâjâ panèka, sadhâjâ utuh bungkol èatorraghina rahmat ta'zim ka'dinto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa syafi'il mudhnibin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri arwahina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatuhu husnul khitam, wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisam, wakrimil arwaha minna biliqa'i khairil anam, wablighil mukhtara anna min shalatin wa salam. Wa ba'du. Sadhâjâ para hadir, para rabu, para tan-tarètan, ca-kanca, jamaah sholawat, baik sè seppo, sè anom, lakè' maupun binè', sè abdhina sanget menghormati tor mencintai. Kong-langkong dâ' ka sadhâjâ para penggerak atau koordinator atau sè nyepoen sholawat sè hadir è sa'at samangkèn, sè abdhina sanget membanggakan. Sadhâjâ para asatidz, para muallimil Qur'an, bân sadhâjâ para pemangku lembaga pendidikan, baik madrasah maupun pesantren, sè dâ' ka sadhâjâna abdhina sanget menghormati. Kong-langkong dâ' ka sadhâjâ para alim, para masyayikh sè hadir è sa'at samangkèn, sè dâ' ka sadhâjâna, dengan segala hormat, abdhina ta' mampu nyebbhut asma'na sèttong per sèttong. Wa fi muqaddimihim, salèrana sè molja Al-Karim Ibnil Karim, akhina fillah, Kiai Muhammad Tamim bin Kiai Ahmad Sufyan bin Kiai Miftahul Arifin, sè abdhina sanget menghormati tor mento'ati, bân moghâ sadhâjâ para kiai terros èpasèhat tor èpajhâjhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ para tan-tarètan sè hadir è sa'at samangkèn, Kong-langkong diramaikan sareng jam'iyah hadrah. Sè dâ' ka sadhâjâna, terros sadhâjâ para pembantu terlaksananya acara è malem samangkèn. Sè bhâdhân kaulâ dâ' ka sadhâjâna sanget menghormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Kita wajib ngatorraghi pamojhi bân pangalem hanya dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kita sadhâjâ salalu kaparèngan duwâ' nè'mat sè tanpa èpènta, tanpa èsarè, bahkan ta' osa èbelli kanè'matan panèka. Ni'matus sihhati wal faragh, èparèngè nè'mat kasèhatan tor kasempatan hadir è majlis. Sè majlis samangkèn panèka tadâ' laèn, majlis panèka terro jhughân ètambâ'âna kita panèka panyokkor kita dâ' ka Allah, terima kasih kita dâ' ka Allah, lèbât asholawat dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mèla dâri panèka, lamon kita salalu nyokkorèn dengan paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita sadhâjâ pastè kaparèngan tambâ'ân. Moghâ-moghâ kalabân hadirra kita sadhâjâ dâ' ka majlis pamantapan sholawat è sa'at samangkèn, ètambâ'âna kaimanan kacinta'anna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Para ajunan, para hadir, jamaah sholawat sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati. Kita è dâlem asholawat lerres sè ampon èdhâbuwâghi sareng beliau, sè kalerressan malem samangkèn nèka kaulâ èpaaduwèt nèka. Ngghi. Satengnga napa nèka, Ki? Pildacil nèka, lomba pidato nèka. Tapè sadhâjâna mandhâr bânnya' rajâ barokah manfaatta dâ' ka kita. Amin. Kita asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât paparèng Kanjeng Nabi, kita jhâu ka Kanjeng Nabi zamanna. Ka para sahabat jhughân begitu jhâu. Terros ka tabi'in. Jhâu kita panèka, alhamdulillah, kita èparèngè bisa terros nyokkorèn dengan paparèng panèka lèbât para kiyaè, para ru-ghuru. Kong-langkong para kiyaè, para ghuru sè aladhinin ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka sèttong paparèng yang sangat luar biasa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tidak di semua tempat, è semua kampong, di semua desa, atau bahkan di semua negara, kita panèka bisa berkumpul asholawatan akadhiyâ è kampong kita, atau è kabupaten kita, atau è naghârâ kita. Mèlana parlona niyatan kita panèka asholawat panèka tiada lain terro abângona kabhângsaan kanaghârâ'ân, ma'lè naghârâ bân bhângsa kita panèka jhughân dhâddhi lan-jhâlân kaangghuy abâ' panèka terros kaparèngan kamantebbhân kayakinan è pangghâliyân kita apangèran dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana cikal bakal bâdâna sholawat panèka adalah beliau bânnè langsung mèlè sholawat nariyah Dhâri sadhâjâ sholawat, baik sè pandâ' dhâri cem-macemma sholawat sampè' sè lanjhâng, beliau Hadratil Maghfurlah Kiai Ahmad Sufyan panèka menginventarisir, makompol sadhâjâ sholawat, dan bâri bânnya'-bânnya' sholawat panèka adalah sè èpèlè kebetulan teppa' ka sholawat nariyah. Samangkèn ampon dâpa' ka dhisa Bânaresep. Èngghi, nèka napa dengan ketulusan beliau panèka mulai dhâri era 60-an kantos 70-an dhimèn. Beliau panèka ngaghungè kasokan untuk memasyarakatkan sholawat panèka, biar sholawat panèka rata dâ' ka sadhâjâ ommatta Kanjeng Nabi Muhammad, baik sè ongghuwân, sè ta' ongghuwân, sè bhendher, sè ta' bhendher, sè ghenna, sè ta' ghenna. Beliau nèka tettep sadhâjâ panèka terros èkaghâli bi' beliau panèka dâ' remma sadhâjâna sè ètambâ'âna kaèstowan panèka dâ' ka Allah Subhanahu. Lah, hal panèka untuk bâ'-abâ'ân, kadhâng bâdâ'ân kita panèka ngajhâk dâ' ka Allah, sementara dhâri aktivitas kita è dâlem keseharian panèka ta' cocok dengan ponapa sè dhâddhi parèntana Allah bân laranganna Allah. Napa polè è akhir zaman samangkèn nèka bâdâ'ân ampon orèng ngajhâk ka Allah, coma dhibi'na panèka ta' ajhâlânin ponapa sè dhâddhi parèntana Allah Subhanahu. Mandhâr èpasalametta sadhâjâ kita panèka. Amin. Allahumma. Panèka sala sèttong dhâri kasokanna para ru-ghuru lèbât majhâlân sholawat panèka tiada lain, ca'èpon ghellâ' terro tambâna kaimanan dan kacintaan. Hal panèka jhughân èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk aghâbây pondasi, aghâbây dhâsar ma'lè sajân kokoh, bân hal panèka èpakon sareng para ulama, "Yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin hifdzu islamihi." Ajâgâ kaislaman kita panèka. Sè ka'dimma Islam kita panèka hanya amodal syahadat duwâ', tapè tidak ada kelanjutan samarèna panèka. Dengan segala kekurangan bân latèna para beliau, jhughân kalabân katulusanna, beliau aghâbây media sè èkoca'èn media sholawat panèka. Sè èniyatèn tadâ' laèn, partama, terro abângona pondasi kaimanan dan kecintaan kita, kong-langkong ketakwaan dâ' ka Allah Subhanahu. Manabi ampon panèka terbangun dengan baik, benar, maka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Kètab Soccèna, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, la fatahna 'alaihim barakat." Kalau di satu kampong, è sèttong dhisa atau è sèttong negara, panèka ampon masyarakatnya terbangun pondasi keimanan dan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ca'èpon na'-kana' samangkèn nèka konsekuensinya, la fatahna 'alaihim barakat. Èbukka' pintu kaberkatan sadhâjâ. Sè atanè èpaberkat lèbât tanèna. Sè adhâghâng èpaberkat lèbât dhâghângnga. Sè andi' lembaga èpaberkat lèbât lembagana. Bân sapètorotta. Aponapa è pon kampong, è sadhisa, è naghârâ, è kacamatan, bahkan è kabupaten panèka ma' bânnya' orèng-orèng panèka sè kalowar kadhâng dhâri ril panèka? Karna pondasi keimanan dan ketakwaannya kurang terbangun dengan baik dan benar. Mèla dhâri panèka, para ajunan, para jamaah sholawat sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kita èparèngè Kanjeng Nabi Muhammad, sè kaparèngan panèka adalah sampè' orèng sè noro' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bânnè ghun pèra' noro', orèng sè mojhi saos ka Kanjeng Nabi Muhammad, maka orèng panèka ngaollè pojhiyân dhâri Allah Subhanahu. Nèka hebatta Kanjeng Nabi Muhammad. Mèla dhâri panèka, ponapa sè èsampayaghi molaè ghellâ' panèka, hakèkatta sholawat panèka, otabâ jantongnga sholawat panèka duwâ'. Atèna sholawat panèka duwâ'. Ponapa sè duwâ' panèka? Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè èpateppa'a kita panèka, sopajâ duwâ' panèka terros bâdâ è dâlem dâdâna kita. Mon ampon dâdâ kita panèka pol dengan duwâ' panèka, maka sadhâjâ sè bâdâ è dâlem kita panèka mastè terros èparèngè partolongan, èangka' panyakè' ghendhâghâ, lècèkka, dengghina, irina, raguna, bân sadhâjâ panyakèt-panyakèt laènna panèka. Moghâ sadhâjâ èrejhekkè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Nèka hakèkatta asholawat panèka. Dhâddhi Allah sareng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakèkatta sholawat nèka nèka. Mèlana èdhâbuwâghi ampon molaè ghellâ' èjellassaghi sareng beliau Kè Muhammad Tamim panèka èjellassaghi molaè dhâri Allahumma, èngghi èyatorraghi aponapa sadhâjâ panèka, sadhâjâ utuh bungkol èyatorraghina rahmat ta'zim ka'dinto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Parlona ponapa untuk Kanjeng Nabi Muhammad? Bhunten. Kanjeng Nabi Muhammad panèka ampon afdhalul khalqi ajma'in. Manabi ghulâ-ghulâna Kè Kholil nèka. Èngghi, ghulâ-ghulâna Kè Kholil. Èngghi. Palèng mapanna makhluk è langngè' bân è bhumè, lakar tadâ' sè samè, tadâ' sè abhândhingè. Allahumma sholli ala Muhammad. Segi ponapana, sadhâjâ aspek Kanjeng Nabi Muhammad panèka adalah tak tertandingi dengan nabi-nabi yang lain, dengan siapapun sè bâdâ è langngè' bân è bhumè panèka. Coma dhâri kasampornaan panèka, bi' Kanjeng Nabi Muhammad diproklamirkan dan luar biasa fantastis perjuangan di mana-mana. Aghâma panèka sampè' tembus ka naghârâ, bahkan ka dhisana kita atau ka kampongnga kita, karna Kanjeng Nabi Muhammad panèka adalah nongko' è dhâlem dhâbuna Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kanjeng Nabi Muhammad maka adhâbu, memproklamirkan diri dhâri dhâbuna Allah panèka kalabân, "Bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Tapè andai Kanjeng Nabi panèka ta' osa ngangghuy tatakrama, èstona ampon bisa hormat sadhâjâna panèka. Lamon kita ta' mabânnya' istighosah, minta pertolongan lèbât asholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panèka kadhâng kita bânnya' sè katèpo dengan status-status kita panèka. Enga' ka dhâbuna Hadratil Walid, pa' kaulâ nèka, dhimèn. Sènga', Cong, Bâ'na sakabudhina dhâri lora rè grit ongghâ dhâddhi kèyaè. Engko' matoro' ka bâ'na, yâ, dhâbuna Abah. Sènga', kèyaèna bâ'na jârèya jhâ' pakala bhâreng tokang tèmbhâlâ bân. Dhâbuna Abah ghulâ. Kèyaèna bâ'na rèya jhâ' sampè' papadâ, jhâ' pakala bahkan dengan orang tokang tèmbhâlâ bân. Kadhi ponapa tokang tèmbhâl bân nèka? Mon èabâs dhâri lakona kan kèt-kèkèt nèka. Èngghi, nyangsar. Sè nyokka' ècongkè' sanèka. Èngghi napa èngghi? Ampon tèkèr alèrong celleng kakabbhi nèka langessan, oli sadhâjâ nèka. Sampè' ka koko-kokona nèka, cellengan kakabbhi. Dhing ètèngghu dhâri ghâjina, bâjârânna, ombâlânna bârâmpa, ta' cocok bân lakona. Èngghi? La sènga' bâ'na, yâ. Bâ'na ta' osa nga' jârèya'an mon la dhâddhi kèyaè sakabudhina. Nèka dhâbuna beliau nèka. Artèna napa? Beliau nèka matoro' biyar status panèka padâ dengan ponapa sè èdhâbuwâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Bâ'na rè adalah ècipta, èpaodi' sareng Allah, èraksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sebaik-baik umat. Maka kebaikan jârèya ayo terros ditindaklanjuti, pajhâlân cong kebaikan jârèya dâ' ka sadhâjâ, termasuk kegiatan sholawatan panèka. Pas ètampanin bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dhâbu, "Khairun nas anfa'uhum linnas." La kita è akhèr samangkèn, kong-langkong zaman-zaman samangkèn panèka ong-tasaong rèpot dengan status nèka. Sè lora rèpot dengan lorana. Sè ustad rèpot bân ustadta. Bân sapètorotta, bân. Sadhâjâ mandhâr èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. La panèka, para ajunan sè bhâdhân kaulâ sangat menghormati, parlona kita asholawat panèka jhughân ma'lè kita panèka è dhâlem sadhâjâ aspekka dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin, Allahumma. Sè ta' ghenna terros èpahijroh yallè sareng Allah dhâddhi orèng ghenna. Sè ahli ma'siyat èyallè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala husnul khotimah, dhâddhi ahli ta'at. Amin, Allahumma. Bân saterrossa, nèka parlona kita panèka jhughân èpakon sareng para ru-ghuru kong-langkong panèka kaangghuy mojhi ngalem lèbât asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ sadhâjâ terros èparèngana istiqomah. Bân moghâ-moghâ èpabânnya'a buwâna. Sè buwâ panèka bisa èpèthèk sampè' ka poto-potona kita. Poto panèka sampè' dhâddhi na' poto sè dibanggakan oleh Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Kong-langkong, jhughân sè kèng-bingkèng mandhâr moghâ ponapa sè dhâddhi hajhâdhân, cita-citana, niyatanna para ru-ghuru panèka mandhâr sajân èpatèngghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sadhâjâ mandhâr maso'a dâ' ka cita-cita panèka, kong-langkong kita sadhâjâ terros bâdâ è dhâlem bimbinganna, terros bâdâ è dhâlem pangghâliyânna, zahir, batin, dhunnya, sampè' dâ' ka akhèrat, sampè' èatorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân niyat-niyat bhâghus sè laèn, kalabân mojalasah tor silaturrahim è malem samangkèn. Moghâ sadhâjâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngaghi hajhât bhâkta panèka. Amin. Allahumma, kita sadhâjâ mandhâr ta' èpapalèmana dhâri tempat panèka dâpa' ka compo'na, kecuali èsapora dhusa-dhusana. Amin, Allahumma amin. Wa ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim tamman 'ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqadu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa 'ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin bi'adadi kulli ma'lumin laka. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman 'ala Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa 'ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim Sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu wa 'ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman Sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa 'ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina. Fakhatafat minhul buduru. Misla husnika ma ra'aina. فرش أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. عالم السر وأخفى، مستجيب الدعوات، رب فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Dhunnya ola untuk umat, umat Muhammad èpasalamet dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Dhunnya ola untuk umat, umat Muhammad èpabahagia dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. وإياكم الحاضرين وأصحاب هذه الحال نستوجب الشفاعة والتجب من الله ورحمته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. صل وسلم على سيدنا محمد في النبي والمرسلين. وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم محمد منا تحية وسلام. أن أفضل ما جزيت نبينا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة. أرحم الراحمين، اللهم إنك تفضل علينا البركات لباس سنة بجوار في دار النعيم والعنا بجنة الدنيا وقنا اللهم صل أصحابي الأخيار كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله ورسول يا حق. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور الشمس. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم علينا فتوح العارفين. لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رءوف رحيم. ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح سيدنا محمد. اللهم يسر لنا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، مكة والمدينة والحرمين وجميع سيدنا محمد. إنما جعلته وأنت تجعل الحزن إذا شئت. وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ارزقنا كمال المتابعة لحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في عافية. صل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. نستعين، الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.